An nek louna pen chu hile chu ni ni lam chu hita mo. Na gil kial zel tho hia le. Kial mai. Sian sa chu gel a chu nopsakna ziak ana hi a mo, lom le gol toh kithuahna pat a ana pot noi kho giak te mo. Kithei le ei tan tung dia le na kikoi lou mo. Kumon pai pai le tung an hi mai mo. Ziak a haksa in pot khiat le haksa ahi chu lam a nuam mo. Hi pat chu le pot khiat haksa in khoi kha nai lou hi min ten kha na khoi keu hen. Kipa umin, hitobang phat pha eipe masapen Pathen thangvah in um masapen hen lang. Tunia video hi nidanga toh hung kibang jep talou ding ahin. Tuni phatna hi khamthei bol, eiho khopi sunga jong tamtah um uvin. In gih thei talou, teng le pon ve, pon chen nei talou, ahilou le atui al jong ne thei talou na, atui al thei talou a, neh le chah jong khatvei cha ne khalou jong tampi um uvin na. Amaho hi tunia hi fried rice neo khat khat kan bolpeh diu. Acha na um ho sese teng le fried rice a kan kan diu teng le neo khat khat na hi distribute ahilou le hop kan hop diu hin tin. Amaho hi lungset um thei uvin, hapta khat na khatvei cha an ne khalou jong ajao uvin, hapta khat na nivei thumvei an ne ti ho jong ajao uvin na, ne thei ipi ti ham kol ho na ju ho, singra them them, ahilou le gaja them them cha khatvei pou adon uva, hitia khu akhamthei bol ding bouseh chu boi a, hita chu hinkho mang jong tamtah um uvin na. Hichea chu tunia hi khatvei beh mi gilkelna khat a chu ga pan jong chu thilpha ahi tia chu, tunia hi fried rice neo khat kan bolpeh hon ding ahin. Hiche hi fried rice hi them jong ka them lou maithei u. Kan fry dan ho jong hi ipi ti ham tui jong tui jou lou maithei jongle, atui thei chan a chu keinin jong kan bol hon ding hin tin ka naote khat toh. Teng le masanga jong hi dap hong kipan kit ding ahi tan na, cha jong hi in le lou nei louva, tia hi dap lah a, tia khosa tamtah um uvin hiche jong hi sangkhol lum cha khat ahilou le pon lum cha khat a pang nom um uva jongle, kot kihong jing ahi ti chu kan hetsah in tin hiche video chungchang a neo khat introduction tobang a kan sei thei chu ichan chu hin tin na. Ka hon dan ho teng le itobang bang a kan hop uvam ti ho chu next a nan vet diu hin tin, jan lang le na, distribute na chu kan nei diu hin tin teng le, amaho jong houpi u tin. Amaho i houpi diu teng le ichan bu ne lou ham ti ho jong i houpi thei uva le i houpi nalai diu ahi na. Chi tobang uva chu chi atui hi plate khat ka la hon in teng le, hiche hi sauce ahin teng le chi masala them them teng le kopi cheng hi kan mix diu ahin teng le anchang chu kihon nai pon na. Cheng hi mix kan bol hon ding. Tui vang jong tui lou maithei na. Cheng hi ka ladoh kham kham u chu ahin anchang kg 5 ho toh na. Chi kan honpeh diu ahi, cheng hi di. Molhoi pa bang hin ko, manlu tah neipe hi. Genthei te din mangchang kate, loi le pai te nop lenna, mun lou bang kisang kate, Pakai nangma tu det jing ding. lhan e. Mallam thim jing in salvah in, na lunglam holna jal in, mite musit ka chang jing, kinepna vang a khanglen jing. Thilpha le channa dia thilpha bol kahi poi e, Pakai ngailutnan ka cham louvin, ei sol e, chol lou kisan jum ding ging louvin, machal inge, thilpha bolnan Pakai apang jing e. Muchi chu ahung pah tai, thimpi jing chu ahung vah tai. Gelmo jatam lungthim sudam, ka gel phah lou chan vangpha, ka chunga ahung thong tung. Pakai vang Pathen dih chu ahi. Thilpha. Sopipa hi tuni ken jong gel lou lam tah in ka tong kha in na. Te man jong u le neo khat fried rice ho ka kan pi ho jong chu lungset tah in nei nehpi in na, kipa thu kan sei in tin. Teng le tunia hi hitobang hi ipi ti ham ngailutna dihtah inei lou vale chun na, kibol thei lou ahi in. Self expose jeh a jong kan bol jong ahi poi na, tua jong hi dap le sat ti ho jong hung lhung ding ahi na, chua jong hi dap le sat jong hi, itobang a na lamto diam ti jong chu nang jong na het lou mai thei na, hitobang na bol jing jing a le chun. Teng le pon lum jong na ngaichat ding, teng le von lum jong na ngaichat ding. Chu jong hi mi ipi ti ham khat na an kithopi nom uva jong le na. Ajeh chu na kham thei bol pa chu hin kitosot hilou in na, na ngol thei lou pa joh chu kingailu ahi in. Hijeh chun sopipa jong hi genthei tah hi hinkho mang ahi in, ti mai u tin na. Hijeh chun tuin sopipa hi hoilai veng a um ham teng le nu le pa tia hoilai um ham na. Teng le, itia pat na nahung kipat tam na. Teng le bu jong hi itia pat na naneh lou tam na. Ti jong hi nin seipeh in lang na. Iti ti chun phat kan pe o na sopipa. Ka pang ka gen lel dia. Ka min ahile Malsom in chin Singngat khomi mo. Singngat te ka hin. Kana kipatna ahile chu tu i Meitei gal u, 2023 mo. Aya, school kai, school kikhol in hoiya pat a kha, na hi kha mo. In, pat hi char char, phot mai tu tan mo ngol nai lou in. Chi ti da. An nek louna pen chu hile chu ni ni lam chu hita mo. Na gilkial jel tho hia le. Kial mai. Sian se le. Ati le na, bro. Henu hepa te hi Singngat a um am? Um, um ve ko. Henu hepa te jong, anu apa te jong Singngat a um ahi in. Ati le na, bro. Most challenging question khat hin dong e na. Nang, ipi tam ti, hitobang, ipi tam khamthei kul a nahung lut kha hi, na kisih mama di ka tahsan in na. Hiche potdoh kit hi itobang a na nop am na, ichan a na nop am ti hi, lungset tah in nei seipeh thei dem? Potkhia thei chu haksa mama mo, ken le tampi vei kana try kha ta mo. Ngol kiching. 3 months di khong chu kingol. Lele kingol khe jou tak lou mo va kipuk kha zel. Ngol khe jou le chu ut huai luai mai. Genthei huai lua mo. Okay, bro. Ai, chu chu thu khat nom ta le. Ipi jeh pen a hi, hiche khamthei nan bol ham na. A reason khat chu um teitei dia, nungah jeh ham, ahilou le insung mi jeh ham na. Ahilou le, ipi tam personal interest, ahilou le nopsahna ding gel jeh a nan bol kha ham na. Hiche het nom a um in na, lungset tah a hiche jong hin nei seipeh thei dem na. Diktak a chu gel a chu nopsakna jeh a na hi a mo, lom le gol toh kithuahna pat a ana pot kha kha mo. Mai in, cha lomte toh. Nidang kho chu hiai thei ma cha achang a ju khong don khom zel mo chi cha cha. Mix kha cheu cheu zel le brown sugar kithang mai cha buai jo mo. Ana mix kha cheu cheu in cha addict to suak kha mo. Cha mi ve nopsakna jeh khong hi lel kia chu mo. Kum ijat hi tam le? 20 running. 20 running pan pan na. Okay. Ji le cha nei ding ti ho hi lunggel na nei tho am iti am? Nuai lam chu kinei tho le le. Cha kum an pai pai. Le nei le le bang chia. Nei di chu lunggel ana um ma le le. Kinei ta le bang kisuak dem chi. Khong chu lungsim a um zel ma. Ati le, na hinkho a na kisihna pen, thil khat lungset tah a nei seipeh thei dem na. Na kisihna pen, na kisihna. Mihem chu na, i hinkho chesa chu kinung vet kit teitei chu na. Cha chu, na kisihna pen pen, tobang thil ho kana bol kha jeh a ka kisih na ti am na. Tobang pen hi, na kisihna pen pen na, khat thu, thil khat bou bou nei seipeh thei dem na. Kisihna pen pen chu hi le chu tu ta ga dia mo, ka lungsim a um pen chu hi le. Khamthei chu nei dik nai lou mo, 24 a school kai thak dia inkuan ten an gen un le na ki ut no lou vang a, 25 ani chiang a. Lom te la school kai so so, ei kikai nun ta lou. Kai thak di va chi cha la. Kum upa lua kichi zel mo. Chi chiang a 25 ni tau no nei chiang a. Cha bang chi tia kikai suak kha no lou in huai chu ka kisih pen le ka school kai jom lou mo. Okay, bro. Tua bu kan pu na ti tau te. Hiche ipi tam, YouTube a ni nga neo khat khat a ka lo doh ahin na, kei genthei lingvai teng le khamthei bol ho hi ka pu nat val ahin na, cha ka pu nat val val ahin na, cha hi tunia hi lungsetna, tin le ngailutna, Jesu Christa pat na, hiche ngailutna kona pat na, sung ka hi in na, lungset tah in na, gel thei a le na, chi, tobang a ngah ding ham, ti chu, nangma na kigel lha ding ahi tai na, gel in lang tin le, tunia pat na hi, lungset tah in, hiche, na khamthei bol ho jong hi, in ngah gon lang ti hi, achaina request kan nei nom ahi in na. Tin le, nam mite hon jong, taona an het jing jing diu ahi in na. Tobang a, na potdoh theina ding a, hiche khamthei soh a kona hi, na potdoh theina ding a hi, taona het ding a hi kan phon ding ahi in na. Cha chu nang jong, lungset a na lung nan gel thei ding ti pa chu, ka deisah pen hin tin na. Hijeh chu, pe thei dang ka nei pon na. Hijeh chu ngailutna, Jesu Christa pat na ngailutna pa bou chu ka pe thei in na, hijeh chun nang jong masanga hi, tobang a pan la ding ti hi na gel am na, ti hi nang jong neo khat hi jong le na. Tin le, nam mite ho koma, amaho koma jong hi taona nin hen jong na ti thei na. Kho poi, cha jong chu sei nom ma le na. Phat kan pe na, bra. Ni le chu. Ya, para potdoh thei le chu mo. Pu thuai pi na hi a. Ana test kha nai lou hi min ten le mo. Ana test un kan en le chu. Kipat tunga suffer kinei lou hi chu le le. Va ki test ut kha mo. I test na pi nin kha. Siat nang tung mo hiai ta nang tung chu. Banga na khoi kha nai lou hi min te lou hiai brown sugar chi te khong mo ju le khamthei chi min na khoi kha nai lou teng kha. Test hi min ke chi ka u ta mo. Pot khia da haksa. Ei le chi jana khosa dia kiging ta lou mo high school kai lai khoi khoi tung lai. Ni chu ei sa senior jo le no me chu hai noi kho giak te mo. Te khong ma chu kithei le le. Ei tan tung dia le na kikoi lou mo. Kum hon pai pai le, tung ngon hi mai ma. Ajeh a haksa in pot khiat le haksa. Ahi chu na ma nuam mo. Hi pat chu le pot khiat haksa in. Khoi kha nai lou hi mim ten kha na khoi keu hen lan. Ko he noi a giak le, na sem ngen chu kana hiu a mo, na sem a cha. Kilo to ma dos dinga ngen kihi lelin. Bang chi dia thumpi le ka ngai tho. Thumpi na khong. Na nei sak je lo in lan. Ko le chu suak ta ut lua mo. Hi thei ma ba lo. Ti mai. Ina pat tai khia ki pho dei chang a mo. Lo ta. Gel lampang kha kisiam lou hin mai le. Okay, okay. Aloi pa. Okay. Tua khang ta konom titi khong le mo. Mau le ka cha nuam khim khim a, ei bang ma thami kei le le mo. Na khoi, na video mu kha ko le le. Na test kei hi mi mu le mo, khoi le na khoi khak som kei le. Na gamla thi mi le chi, ka dei sa le. Sei pe na, kipa mama in na, bro. Mo, kichibai te. Na jong nong kisem tha di. Chu ka lunggel a ka gel pen hi na. Chi bu kam khat kam ni pa chu thupi pon na, i va nong kisem tha di pa chu, chu ka dei pen hi na. Cha chu, hung kisem tha in, ti pa chu, ka gel pen hi na. Tam lou. sudam. Ka gel pha lou chan vangpha, ka chunga ahung thong tung. Pakai vang Pathen dih chu ahi. Thilpha le channa dia thilpha bol kahi poi e, Pakai ngailutnan ka cham louvin, ei chol e, chol lou kisan chom ding ging louvin, macha ding e, thilpha bolnan Pakai apang jing e. Molhoi pa bang hin ko, manlu tah neipeh hi. Genthei te din mangchang kate, loi le pai te nop lenna, hul lou bang kisang kate. Pakai nangma tuh det jing ding. Thilpha le channa dia thilpha bol kahi poi e, Pakai ngailutnan ka cham louvin, ei chol e, chol lou kisan chom ding ging louvin, macha ding e, thilpha bolnan Pakai apang jing e. Mihem sempa Pathen, na anga kahin lhan e. Malam thim jing in salvah in, na lunglam holna jal in, mite nuset kachang jing, kinepna vang akhang len jing. Thilpha le channa dia thilpha bol kahi poi e, Pakai ngailutnan ka cham louvin, ei chol e, chol lou kisan chom ding ging louvin, macha ding e, thilpha bolnan Pakai apang jing e. Gilkel na. Kan pu pe. Hung tho, hung tho. Bu kan pu pe. Hung tho, hung tho. Kap. Len. Ai. Na gilkel hon ba. Na hung sit dai, hung tan, hung tan. To pi di sa. Hung tan, hung tan. Ita pa na bu ne hon, ne hon lo ta. Jan lha pa na na. Ipi mi ni hon. Ipi mi ni hon. Zo na. Athupi BSA poi kan mo do do ai. Ni hon ta, ni hon. Bol thei um sun sun ka tia na. Tui sial ni hon. Jing e, nilhah lang jep a chu na. Ka hon hon ta chu. Ajeh chu, ei phat kinei ji lou na. Nilhah a chu. Lou le pai kivah nom kit ji, ti a chu. Lani ang chu, aphat sia, tam in kisung lum thei lou na. Vot tam. Vot val tam. Okay. Iti a pat na bol pat hon tam chu. Oh. Ile, gal masanga na kipat hon ta chu na le. Ita in ne hono, tui behseh i jong. Molhoi pa bang.